Awe mainta mi kier a yama boso tur bon bini, tur e alumnonan, hobennan, na e maestronan, na tur esnan presente. Pa mi e ta un placer pa ta awe mainta cu boso, pasobra cu awe tin un programa special dedica na cada un di bosonan. Mi a worde invita pa comparti un tiki kico e ta, kico e ta sinti pa ta Minister di Asuntonan di Hobennan. Mi mester bisa boso cu nada den bida ta bin facil. Pero e por bin fásil si bo traha duru. Si bo traha duru bo ta logra i bo ta logra yega na kosnan grandi. No tabata fásil naturalmente pa por yega aki komo minister di un pais. Ta hopi trabou, hopi dedikashon bo mester a pone. Nada den bida no ta bin fásil. Anto e ta importante pa kada un di boso realisá esaki. I un biaha mas e por bin fásil pero bo tin ku traha duru si. I esei ta e mensahe ku mi kier trese pa kada un di bosonan awe mainta ku ta kuminsá un aña eskolar nobo, un aña eskolar ku hopi reto, hopi challengesnan. Kual e konseho ta awe mainta na kada un di boso ta di awe pone un meta durante henter aña nos dilanti pa kada un di boso ku boso ta bai logra e aña aki. Boso ta forma un gran parti di e pais aki, tambe boso tin derecho, boso tambe ta kontribuí na desaroyo di e pais aki. Esei ta e mensahe ku awe mainta mi tabatin pa kada un di boso, pone e meta positivo bo dilanti, bai pa e extra mile pa bo ta e ganador den bida, hasi e aña aki, pero despues mi ta spera ku e mensahe aki boso por karg'é, siguié den resto di boso bida. You don't have to be old to lead, bo por hasi esaki for e edat hopi hoben kaba. Danki.